Korinthte nihna a lian 4. Tua ahih manin kote in Pasian lainatna tungtawna hih nasep ka neih khit nungsangun ka lungkia kei uh hi. Tua sangin a simtham le a zumhuai-a gamtatnate ka tawpsan uh hi. Khembawlnate zang loin Pasian thu zong ka lehkaih kei uh hi. Tua sangsikin tua thutak teltakin ka pholak uh a, Pasian mitmuh ah mi khempeuh lungsim tawh kituakin ka omzaw uh hi. Tua ciangin ko gen lungdamna thu a kikhuh leh zong a mangthangte adinga kikhuh hi lel hi. Pasian lim ahi pa Khrist minthanna lungdamna thu khuavak a muh theih loh nadingun a um lote lungsim mit hih khang hun Pasian in a tawsak hi. Ahang in kote in ko thu ka gen kei uh a, Jesu Khrist Topa ahihna le Jesu hanga note nasem ka hihna uh ka genzaw uh hi. Ahang in khuamial lak panin khuavak tang hen a cipa Pasian in Khrist maitanga om Pasian minthanna tua theihna khuavak hong piak nadingin kote lungsim sungah khuavak hong tangsak hi. Ahi hangin na khempeuh sanga lianzaw a vangliatna kote tung pan hi lo, Pasian tung pan ahihna a kilat nadingin hih go leibelte sungah ka nei uh hi. Kote ka kimkot panun nakpi-in hong kinehcih hangin netkhatin ka om kei uh hi. Amkhamin ka om uh hangin lungmangin ka om kei uh hi. Bawlsiatin ka om uh hangin taisatin ka om kei uh hi. Hong kisattuk hangin hong kisusia kei hi. Kote pum tungah Jesu nuntakna zong a kilak theih nadingin kote pumpi ah Jesu sihna ka pua kawikawi uh hi. Ahang in a si thei kote pumpi tungah ama nuntakna a kilat theih nadingin a nungta kote Jesu hanga si dingin piakkhiatsa-in ka om tawntung uh hi. Tua ahih tak ciangin kote sungah sihna in na sem a, ahi hangin note sungah nuntakna in na a sem hi. Ka um hi, tua ahih manin ka gen zo hi, ci-in kigelh zo hi. Tua upna kha mah tawh kote in zong ka um uh a, tua ahih manin ka gen uh hi. Bang hang hiam cih leh misi pana Topa Jesu a thosak pa in Jesu tawh kote hong thosak khawm ding a, ama omna ah kote tawh note hong tun khawm ding hi, cih ka thei uh hi. Hihte khempeuh note phattuam nading hi a, mi a tam semsemte kianga tung tua hehpihna in Pasian minthan nading lungdam kohna a dimlet a piansak theih nading ahi hi. Tua ahih manin ka lungkia kei uh hi. Ka pualam uh a kiamkiam hangin ka sunglam uh a ni a ni-in hong kithaksuaksak hi. Ahang in a cihtak lo le hun tomno sunga ka thuak uh lungkhamnate in tuate khempeuh a khup tawntung minthanna kote hong ngahsak hi. Tua ahih ciangin a kimu theite mitsuan loin a kimu thei lote ka mitsuan zaw uh hi. Ahang in a kimu theite tomkhat kal sung bek om a, a kimu thei lo pen ahih leh a om tawntung ahi hi.